Haka jingle kai Champion League raup 16 second leg hapeng ka Bayern Munich Persia ka Atalanta. Haka nang jingle kai ka Bayern Munich kala khur ka nam jom. Hadin magalala ban pelim sok ya ka Atalanta da saula ko wai. Bar kumji uro ka Bayern Munich kala la ban pelim sok ya ka Atalanta haka gol aggregate adu shipeu la ar. Bar haka nang jingle kai Hurricane le ban Thep ar gol nag banta ka Bayern Munich. Haka jingle kai hapeng ka Atletico Madrid Persia ka Tottenham. Haka nang jingle kai second leg ka Tottenham kala khur ka nam job. Hadin magalala ban pelim ya ka Atletico Madrid da laila ar. Henry haka gol aggregate ka Atletico Madrid kala khur ka nam job haka ba ka tam dah nyawlasan. Haka jingle kai hapeng ka Liverpool Persia ka Galatasaray haba pai shak ka jingle kai watla ka Galatasaray ka job haka first leg da shigulanon. Henry haka ka second leg ka Liverpool kala khur ka nam job hadin bagalala ban pelim sok ya ka Galatasaray da saulanon. Bar haka gol aggregate ka Liverpool kala khur ka nam job haka bagalala ban pelim ya ka Galatasaray da saula ka wai. Haka jingle kai hapeng ka Barcelona Persia ka Newcastle haka ka jingle kai ka Barcelona kala khur ka nam job hadin bagalala ban pelim sok ya ka Newcastle hadu nyewla ar. Bar haka gol aggregate ka Barcelona kala job hadu pra lalai. Bar haka ka jingle kai Rapinha but Robert Lewandowski kili open Thep mar argol nagbanta ka Barcelona. Haka jingle kai AFC Women Asian Cup semi final hapeng ka South Korea Persia ka Japan haba pai shak ka jingle kai ki thele kai jong ka Japan kila khur ka nam job hadin magilala ban pelim ya ki thele kai jong ka South Korea da saula ka wei. Haka jingle kai CONCACAF Champion Cup raup 16 second leg hapeng ka Inter Miami Persia ka Nashville. Haka ka jingle kai baro artri ken hun kia khai da mar shigol hadu bukod ka jingle kai bari aga ka shigol jong ka Inter Miami le obat Thep leng bau Lionel Messi haka bedit ka bahnyau. Henry wala baro artri ken hun kia khai haka gol aggregate da mar shigol ka Inter Miami kala du benrong shaka quarter final leng ba ka awi gol. Haka ba ka Khlem yo Thep haka jingle kai shabar na laying kat ba ka Nashville ka yo Thep ya ka jingle kai shabar na laying.